အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါတူဒီဝနာ channel ကနေပြီးတော့ပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရဗျဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်12ရက်5လ2023တောက်ကြနေ့နောက်ဆုံးနေ့အတွက်ဗီဒီယိုလေးကိုပြပြပေးချင်ပါတယ်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါဒီဗီဒီယိုလေးကိုမပြောပြခင်ကျွန်တော်တင်ပေးခဲ့တဲ့ဗီဒီယိုတွေမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တင်ပေးခဲ့တဲ့ဗီဒီယိုတွေမှာဒီတစ်ပတ်လုံးမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါပတ်တီး၄လုံးရွတ်ထုတ်ပေးတာပတ်တီး2လုံးပဲအောင်သေးတယ်ပေါ့နော်ဒီတစ်ပတ်မှာပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီပုံမှန်အပတ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီအချိန်လောက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပတ်တီး3လုံးနဲ့4လုံးကြားထွက်ပြီးနေပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုကိုအမြဲတမ်းကြည့်နေတဲ့မိတ်ဆွေများဆိုလို့ရှိရင်သိပါပြီဗျာနော်ဒီတစ်ပတ်ကတော့တော်တော်လေးအဆင်မပြေဖြစ်ပါတယ်ဒါပတ်တီးပိုင်းပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကမွေးကနန်းပေါ့နော်မွေးကနန်းကတော့ဒါပုံမှန်အောင်နေတယ်မွေးကနန်းကဗုဒ္ဓဦးနေ့ညနေတည်းကအောင်သွားပြီပေါ့နော်မွေးကနန်းကတော့အဆင်ပြေသွားတယ်နောက်ဘာထပ်ပြီးတော့အဆင်မပြေဖြစ်လဲဆိုတော့နေတိုက်တွေဝမ်းချင်းတွေပေါ့နော်နေတိုက်တွေဝမ်းချင်းတွေတော်တော်အဆင်မပြေဖြစ်တယ်ဒီတစ်ပတ်မှာပေါ့နော်ဒီအကြောင်းကိုကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ဗီဒီယိုအများအားပေးနေတဲ့မိတ်ဆွေများကိုကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့လည်းအသိပေးခဲ့ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်မှာကဏ္ဍတွေမလိုက်ဘူးကဏ္ဍတွေခက်နေတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့လို့ထိန်းသိမ်းဆော့ကြဖို့လည်းကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့ပြောထားတာလေးရှိပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တင်ပေးတဲ့တောက်လျှောက်ဗီဒီယိုတွေမှာပေါ့နော်မိသွားတဲ့ကဏ္ဍတွေနဲ့မမိသွားတဲ့ကဏ္ဍတွေရာခိုင်နှုန်းကိုကျွန်တော်ပြပြပေးတာဖြစ်ပါတယ်ဗျာနော်ကျွန်တော်နောက်ဆုံးနေ့အတွက်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးနေ့အတွက်အရှုံးများနေကြမဲ့မိတ်ဆွေတွေလည်းရှိပါတယ်အရှုံးများနေကြမဲ့မိတ်ဆွေတွေအတွက်ကိုကျွန်တော်အကောင်းဆုံးအခွေပေါ့နော်ဒီဗီဒီယိုရဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းလေးမှာကျွန်တော်အကောင်းဆုံးအခွေတစ်ခုကိုရွေးထုတ်ပေးထားတယ်ဒါတောက်ကြနေကုန်အတွက်ပေါ့နော်ဒီအခွေကကျွန်တော်တချို့မေးတာရှိတယ်အပိုင်လားပေါ့နော်အပိုင်ထိုးရမှာလားအပိုင်ထွက်မှာလားပေါ့နော်ကျွန်တော်တူးဒီမှာပေါ့နော်တူးဒီမှာအပိုင်ဆိုတာမရှိပါဘူးကျွန်တော်ကအကောင်းဆုံးလို့စိုက်မှာတွေ့လို့ချပြပေးတာဖြစ်ပါတယ်မိတ်ဆွေတို့နဲ့အကြိုက်တူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လိုက်လို့ရတယ်ဗျအကြိုက်မတူဘူးဆိုလို့ရှိရင်မယူပါနဲ့ဗျနော်ဒါကတော့ကျွန်တော်ကအကောင်းဆုံးကျွန်တော်စိုက်မှာတွေ့လို့စေနာထားပြီးတော့ရွေးထုတ်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်အပိုင်လားအော်ကွက်လားအဲ့လိုမျိုးတွေတော့ကျွန်တော်မှမရှိဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်မှမရှိဘူးဒါကြောင့်အကောင်းဆုံးရွေးထုတ်ပေးထားတာဖြစ်တယ်ကြိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယူပါမကြိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ပယ်ပါဗျနော်ဒီဗီဒီယိုရဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းလေးမှာကျွန်တော်ရွေးထုတ်ပေးထားပါဗျဟုတ်ကဲ့ပါဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တောက်ကြနေနောက်ဆုံးနေ့အတွက်မနက်ပိုင်းအတွက်အချိန်နေကက်ကနန်းတွေပေါက်ကနန်းတွေကိုအရင်ဆုံးပြပြပေးခြင်းပါဗျတောက်ကြနေမနက်ပိုင်းအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နှစ်တစ်အချိန်ကိုကျွန်တော်ရွေးထုတ်ပေးထားပါတယ်နှစ်တစ်အချိန်ကို3.65နဲ့ကတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျနှစ်တစ်အချိန်ကို3.65နဲ့ကတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရွေးထုတ်ထားတဲ့ပေါက်ကနန်း8ကွက်ကတော့23 29 26 25 13 16 16 15ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တောက်ကြနေမနက်ပိုင်းအတွက်ပေါက်ကနန်း8ကွက်ကိုရွေးထုတ်ပေးထားပါတယ်ဗျတောက်ကြနေညနေပိုင်းအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့9ရှစ်ချိန်ဖြစ်ပါတယ်9ရှစ်ချိန်ကို2.63ညနဲ့ကတ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဗျ9ရှစ်ချိန်ကို2.63ညနဲ့ကတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရွေးထုတ်ထားတဲ့ပေါက်ကနန်း8ကွက်ကတော့9နှစ်9ခွန်96 93ည3နှစ်3ခွန်36 33ညဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပေါက်ကနန်း8ကွက်ရွေးထုတ်ပေးထားပါတယ်ဒါကတော့တောက်ကြနေ့ညနေပိုင်းအတွက်အချိန်တွေကက်ကနန်းပေါက်ကနန်းဖြစ်ပါဗျာနော်ဟုတ်ကဲ့ပါတောက်ကြနေကုန်အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်အကြိုက်ဆုံးအခွေပေါ့နော်အကောင်းဆုံးကျွန်တော်ဆိုင်မှာတွေ့ထားတဲ့အခွေကိုကျွန်တော်ပြပြပေးချင်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့358အခွေပေါ့နော်358အခွေကိုကျွန်တော်ရွေးထုတ်ပေးထားပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဒီ358အခွေနဲ့ပေါ့နော်ကျွေးမှုတွေရှိလို့ရှိရင်လည်းအများဆုံးကြည်ကြပါစေဗျကျွန်တော် channel ကိုအမြဲအားပေးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခုနှစ်သားသမီးများအပူတွေရှိလို့ရှိရင်လည်းအများဆုံးငြိမ်းကြပါစေဗျနော် For Jobs and his inner circle are discussing the schedule for a product at a company retreat. And she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. People like this gentleman are right in some areas. I'm sure that there are some things OpenDoc does, probably even more that I'm not familiar with, that nothing else out there does. I don't think price is going to change the schedule that much. I think the real risk is in the technology, it's not in the cost. There's another option. You can go to the spring of '88. Yeah, we could, but... Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, we've got an... And I'm sure that you can make some demos, maybe a small commercial app that demonstrates those things. The hardest thing is, what problem is if we do that, then well, wait. No, that's not the worst thing. The worst thing is, the world isn't standing still. So by the spring of '88, well, we want color. The technology window. Unexpected baby boy. Do you want him? They said, of course. My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and that my father... How does that fit in to a cohesive, larger vision that's going to allow you to sell
$8 billion, $10 billion of product a year. It sort of passes us by, and all the work we've done, we throw it down the toilet, we start over, and since we've proved we can't do something great in 18 months, why should we believe we could do it, a year later? When it comes to that date affecting the design of the product, that's... And one of the things I've always found is that you've got to start with the customer experience. when we get into a rut, real deep shit, because if we are unrealistic about this date, we make design decisions that we then have to go over, reiterate, throw out, start all over. My father had never graduated from high school. She refused to sign the final adoption papers. She only relented a few months later when my parents promised that I would go to college. And work backwards to the technology. You can't start with the technology and try to figure out where you're going to try to sell it. And I've made this mistake probably more than anybody else in this room. And you told us yesterday we have a past, and unfortunately some of us can't get rid of that past. This is Joanna Hoffman, Steve Jobs' head of marketing and one of the few people who wasn't afraid to confront Jobs directly. This was the start in my life. And 17 years later, I did go to college. But I naively chose a college that was almost as expensive as Stanford. I've got the scar tissue to prove it, and I know that it's the case. And as we have tried to come up with a strategy and a vision for Apple, Let's go back and take another look. Watch closely as he's challenged. He immediately shifts, nods, and then breaks eye contact. It's a question Jobs doesn't want to answer or even entertain. And all of my working class parents' savings were being spent on my college tuition. After 6 months, I couldn't see the value in it. I had no idea what I wanted to do with my life, and no idea how... it started with what incredible benefits can we give to the customer? Where can we take the customer? Not starting... In fact, Jobs usually maintains strict eye contact with his audience and engages the crowd when he speaks instead of looking to the ground or over their heads. And so he begins to diffuse what is a very legit... College was going to help me figure it out. And here I was, spending all of the money my parents had saved their entire life. So I decided to drop out and trust that it would all work out okay. Let's sit down with the engineers and figure out what awesome technology we have, and then how are we going to market that. And I think that's the right path. It was pretty scary at the time, but looking back, it was one of the best decisions I ever made. The minute I dropped out, I could stop taking the required classes that didn't interest me and begin to take. I remember with the LaserWriter, we built the world's first small laser printers, and there was awesome technology.